Umuririmbyi Davido kutoka Nigeria avuga ati: "Umuziki sindawukora ku bw'amafaranga, ahubwo ndawukora kuko ndawukunda. Yaba ndawukora ku bw'amafaranga nonawuhagaritse," kuko wenda we wavuga ati: "Amafaranga afise noyajya kugeza igihe nzapfira, kandi ndiko njya icyo nshaka, kuko amafaranga wenda ubungubu agatubutse ndagafise, kandi komaza imyaka myinshi ndiko njya amafaranga nifuza." Ahubwo wenda we wavuga ati: "Jewe nkora music kubera ko ndayikunda, ni nabwo buzima bwanje forever." Je tugiye kubana mwa kino kiganiro mwita umusaza Charite. Wewe utarakora subscribe, ndaguhaye ikaze ukore subscribe, like and share na comment. Ati bimeze gute? Ni aho yari ku rubyiniro niho yatangaza avuga ati: "Ubundi umuziki ntituwukora kubwo amafaranga, ahubwo tuwukora kuko tunawukunda. Iyaba twawukora kubw'amafaranga twonawuretse, kuko ayo dufise ntabwo ari make, wenda twayajya imyaka n'imyaka ataco turaba, kandi tujya n'icyo dushatse. Ariko kubera ko ari uwo dukunda, ari bwo buzima bwacu bwa misi yose, ni nayo mpamvu dukomeza gufokasinga tukawukora cyane." Agakomeza agira inama abandi avuga ati: "Umuziki ntuzawukore ngo nuko ari byo byishimo byawe, oya, ahubwo wukore kuko uwukunda, uwubemwo nawo ukubemwo, ukore ibintu bivuye ku mutima wawe." Ati kandi ukomeze ukore n'ishyaka ryinshi, kuko ahari ishyaka harashyika buke buke uzoshika. Nite Davido kuva mu gihugu ca Nigeria niwe yariko aravuga ayo majambo. Kandi koko ugiye kuraba ukuntu akora music, akitanga akabikora, si ukuvuga ngo abikora ngo nuko ngo asonze, oya, ahubwo ubwiwe abikora kuko asanzwe akunda music. Kandi ukaraba n'inguvu abishyiramwo, ukaraba n'uburyo agaragara, biba biboneka cyane ko atari amafaranga abuze, ahubwo we nyene ubwiwe ari kubikunda, agashyiramo ishyaka, akabikora nk'akazi nk'uko abandanya abyivugira, bigatuma ashika hahandi yifuza, kandi agakomeza no kongereza amafaranga, kuko ubundi nta gikorwa na kimwe uzokora kitajanye n'amafaranga, kuko nubiraba n'ano makonse canke ibindi biteramo byose akomeza kujamwo, bamukubita umufungo, agakomeza yongereza ku mufungo yari asanzwe afise. Ayo namwe mu majambo yagiye abwira abamukurikirana canke abakunzi biwe ba mu muziki asanzwe akora. Mwite Davido, uno munsi ubona ko ari umusore ahagaze neza ku bintu bijyanye n'amafaranga, akubwira ati: "Nje ntabwo nkora music kubw'inoti, ahubwo ni kubera aribwo buzima bwanje." Wewe abikora abikunda, akavuga ko ari nazo nzozi yakunze, yakuze arota kuzoba ari umuhanzi rurangiranwa, akaba ari mu byo yanashyitseko cyane. Je twari kumwe mwite Tuyisenge Charite. Utarakora subscribe, kora subscribe, ukore like, share na comment, ubundi tukomeze kubana no mu bindi biganiro by'ahazaza. Murakoze cyane.